Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini kita lagi touring kemerdekaan ya, brother. Kita dari Singkawang menuju Temajo ya. Kali ini kita posisi di persimpangan Sekura ya, Sekura. Dan ini menuju ke daerah Temajo atau ke Aro. Kita sekarang lagi di Alfamart. Kita lagi istirahat dulu ya. Mudah-mudahan rombongan yang di belakang ada lagi. Kita masih nunggu rombongan buat touring. Siap-siap. Dari sampat. Siap-siap. Oke, ikuti aja perjalanan kita menuju Temajo. Nanti akan ada suatu acara di sana. Luar biasa perjalanannya ya. Ini X-Max. Luar biasa perjalanan kita kali ini. Aning. Yo suruh dia ngambil itu lah, jalan itu. Dokumentasi boleh yang jalan ke
Masih trouble di perjalanan ya. Masih trouble di perjalanan. Kenapa ini gak lempar jauh lalu? Dia melompat tadi. Wah dia. Oke. Drone, persiapan drone. Before you go to sleep, keep on our shine. You'll surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. On to the place where all this began. To start again. I'll see the light until the dawn breaks. No. You won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you
salah satunya bagi orang remaja. Tadi kita udah buat hiburan gitu buat is it so hard to let you go?